Hello, my name is Malikar. Nice to meet you. And Goro. Goro is right there. Wasn't expecting that. Dude, that's cool. That's cool. So? Well, not wait. That was like, let's take one day. No. I cannot wait. No, really, that part, this whole scenery looks like Digimon 3. The final part. Arc. Yeah. Oh, explanation. Oh, no, wait, don't make me sad. Okay. Shh. Oh, the music stopped, damn it. Okay. Nani mo dekinakatta nda. Ah. Ano toki no boku ni wa. Ram. Don't tell me what I said. Okay. Yume ka. Part. Okay. I don't know in which part I was. First, I was like, okay, Shiori is kind of like the singularity, the vessel, the singularity of the core of the disaster eclipse. No, disaster grid thingy, the bad guy called. You know, you get it. And one of the parts I say, like, is she Ram? とはね、俺は一体ヒイラギはこっちよ、oh. 時坂くん。無事だったのか。ええ、なんとかね。大丈夫？ひどくうなされていたわ。ああ、なんだか妙な夢を見ちまって。トワ姉が俺たちを運び込んでくれたのか。うん、二人とも神社の敷地に倒れてたの。おじいちゃんと一緒になんとかここに運び込んで。どうやらここまで転移してきたみたいね。おう、ジュン。あの時の時空の歪みに巻き込まれて。Never mind. Oh my god, don't say that the sky is red. Okay, yes. Okay, oh my god, it's red, right? Oh my goodness. Ooh. Okay, I'm really excited. Oh. Really, it looks like the one of the things that's left is that pink ball. なんだよこれは。コウ君、何度見ても信じられない光景だわ。ここまでの異界化が起きてしまうなんて。俺は夢でも見てんのか。これじゃまるで10年前と同じ、いやそれ以上じゃろうな。Jichan. Hey, what the hell is that thing behind? この森宮氏は今隔離をそのものと化しておる。おそらくあの巨頭、かつて動力波頭だったものを中心に異界化が起きたのじゃろう。あれが
アクロスタワーだって。待ってくれ、あそこには。こっちゃん、お願い、早く街から逃げて。あれは一体何なんだ。最悪の箱。ウーウーブレーム。Pandora. そう呼ばれるものさ。I just love the word Pandora. あ、女の子？異界の子。久しぶりじゃのう。何十年経っても変わらぬな、お主は。君の方こそ。じゃん、知ってるのか。昔、ちょっとした縁でな。Look, he's the grandma. さて、レムよ。パンドラとは何じゃ。あれは塔の形をした最悪の箱そのものさ。時が満ちれば蓋が開かれ、世に災いが振りまかれる。君たちが想像できないほどのね。まさか、あの東京迷彩のような。いや、多分それすらも比べ物にならない。この小さな島国くらいなら全てを巻き込んでしまうだろう。夜が地上を飲み込むようにね。日本の危機というわけか。どうすればいい？どうすれば止められる？コウ君。簡単なことさ。かの箱にいる元凶を滅ぼせばいい。今までの迷宮と同じくね。いずれにせよ XRC の延長ってわけだ。だったら確かにやることは同じだな。なんとか他の連中と合流して体制を立て直して、あのデカブツに乗り込むしかねえってわけだ。行こうぜ、ヒイラギ。時坂君。ええ、もちろんよ。二人とも。さすが君の血を引くだけはあるね。ここまで無鉄砲ではなかったつもりじゃが。それじゃ、見届けさせてもらうよ。君たちの選択がどんな因果を導くのか。What do you mean? Pandora box? Final chapter in this night. Oh my god. Stupid. For a moment I thought she was going to say the entire war, but it was just the entire nation. I'm like, okay. But does that war, we got problems on other countries? Nations? So the eclipse is kind of digital. I mean...If its core was all technology and communication, it's digital. Digimon. Really? Go watch Digimon. Oh my god. What the hell? See, even... Even the thing is glitching. Digimon. お主らが眠っておる間に少々街の様子を見てきてな。あのパンドラとやらにも可能な限り近づいてみた。どうやらかの塔の前には巨大な結界が張られているようじゃ。力ずくで突破するのがまず不可能なくらいのな。おそらく鍵となるのは町に現れた3本の柱じゃろう。地脈を探ってみたが、それぞれの柱から塔へと莫大な霊力が流れ込んでおるようでな。それが塔を守る結界を生み出しておるらしい。なるほど。
要は柱ってのを何とかすれば塔への道が開けるんだな。可能性は高いはずじゃ。場所は駅前広場と蓬莱町、そして森宮記念公園の3カ所。まあこの市内の現状ではたどり着くのも容易ではあるまいが。感謝します。ようやく状況がつかめました。しかし地脈だの結界だの、やっぱりじっちゃんも異界に通じていたんだな。まあ清十郎とも長い付き合いじゃからな。お前たちXRC の活動も陰ながら見守らせてもらっていた。そうだったんだ。10年前も東京都心で夕闇との戦いに参加してな、多くの犠牲は出たが、二人の孫がいる森宮を守れたのは、うん、わしの密かな誇りじゃった。お前さんのご両親もきっと同じ思いに違いあるまい。はい。じっちゃん。おじいちゃん。しかし今回の異変についてはわしも清十郎も全く予期できておらんかった。夕闇の落とし子とは異なる真の元凶がいた。そんなものが今まで影も形も見せずに潜んでおったなど、正直信じがたいくらいじゃ。それはいずれにせよ俺たちのすることに変わりはねえ。俺と柊木、そして XRC の仲間が揃えばこの危機も乗り越えられるはずだ。ええ、そのためにも今はみんなを探さないとね。三本の柱を目指しつつ彼らの情報を集めましょう。あくまで前に進むかならばもはや何も言うまい。己と仲間を信じて進むがよかろう。あ、ゴー君、アスカちゃんもとりあえずこれを持って行って。おう、おう、これはとはね。顧問としてこのくらいしか用意できないのはちょっと歯がゆいけど、私も準備を済ませたら学園の方に向かうつもりだよ。気をつけてね、二人とも。はい、先生もお気をつけて。ありがとな、行ってくる。 Look towards the grandmaster.町の人たちが避難してきてるみてえだな。ええ、市街にもグリードが徘徊し始めているそうよ。普段通り市街を歩けるとは思わない方がいいでしょう。ああ、電話やネットも全く使えないみたいだしな。とにかく出発するとしようぜ。いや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 、When I have finished preparing, I'm going to head to... Hey, hey. Sorry. I need to check up on them. I'm sure they are all very confused. Will you be okay, Towa? There are Greeds wandering around out there. She'll be fine. I gave her one of them. You mean this, right? Oh, that's a Fujutsu charm, isn't it? That's right, it wards off monsters. So long as she has it, it should help hide her from the grids. No more holding back, I see. Well, Towa has some skill at fighting, so she can take care of herself. But don't forget that the city is dangerous. Please be careful. Yes, I know. With the two of you working so hard, it's only right that I do my best as well. And as for Rem, it's been many moons since I saw her last. Have you to admit, it really surprised me that you two knew each other.
I actually first met her decades ago. As Seijuro and I became more involved with Eclipse, we began running into her more often. While not nearly in the same league as you all, I was somewhat reckless when I was young. I gone beyond surprise and am now truly shocked. At this point, nothing surprised me anymore. Dore? Nanja? Oh my god, I just need one star of each one. What I was going to say? Kind of me wish that the Eclipse was a little of limit to the knowledge part of me, you know? Seriously, dodge a bullet there. This can be happening. What's going on? I thought I was a goner. What was that monster? And what in the heck is that tower over there in the distance? Ko, I'm glad you're awake. This may be hard to believe, but all of Moriremae has been engulfed in an eclipse. Sane? You know about everything too? Yes, as you guess, I do have knowledge of the eclipse. It's something that comes along with being a Murakumo Shrine Maiden. I've heard rumor about the Grand Murakumo Shrine, so that's who it is. I'm also well informed about yours and Towa's efforts in regard to the latest incident. You did very well despite the hardship you had to face. To be honest, I was really worried. My bad, but it feels kind of good to hear you say that. Sene, I hope I can count on your support too. Yes, of course. I cannot fight greeds, but like Master Sosuke, I'll do whatever I can to help. Please, be careful out in the city. Yeah! Okay. Small blessing. All in all, not too bad. Money. What the hell? Money. What do I do with money? The sky and those shapes on the ground. Are we dreaming? So scary. Hey. Right after the huge earthquake, the city turned into this. And all of the monsters appear out of nowhere. Just what in the hell is going on? And how in the heck can Sene be so calm? Because she's cool. Look at that ominous sky. So this is it, the end of the war. Oh my god, Zal Pao! Oh my god, I'm going to die, I'm going to die here. Alright. ええ、どうやら塔から伸びてきているものみたい。東京明細の時も似た現象が起きていたけど。そうなのか。ともかくこの神社は聖域になっているみたいね。その異界の正気もこの中までは及ばないはず。時坂君のおじいさまがいれば当面心配はいらないでしょう。ああ。 そんじゃまずは近場の森宮商店街に行こう。何があるかわからねえ。十分に警戒していくとしようぜ。Oh my god, we're gonna fight. Thank you. So supportive. Alright, calm down. ここにも文様と正気。 やはり市内全域に伸びているみたいね。 商店街の人たちは大丈夫なのか? What shall I do? We have to call for help. 涼太のおじさん、柳さんも。
Coco, is that you? Are you all right? 何があったんですか? A monster came out of nowhere. Takahiro helped us escape, but some kid somehow got left behind. Hiragi! Eh, 急ぎましょう。Go! What was that? Oh my god, luckily. We don't get it. Oh. Ah. Okay, you guys do your thing. I'm scared. What are they?Stay behind me. おじいちゃん。ちぇ、なんとか子供らだけでも。ラー。あ。アスカさん。小僧もか。タカニ、じいさんも話は後だ。ここは任せて、避難を。Yeah, got it.Oh my god, I'm even happy about this. No, no, I don't want the big one. No, you guys killed it alone, like epic. Damn it. Oh. Hey, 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 wait. Wait, oh my god, wait. I'm not seeing. Okay, now we see. Hello. Bye, bye, bye. Shoot, shoot, shoot.Wait, I have small space. Come on.Oh. やったわね。ああ、なんとかなったか。しかし今の、前にしおりを襲ったのと同じタイプか。Oh. ええ。同じ種類の怪がいないわけじゃないけど、今まで町で現れたものが復活しているのかもしれない。Oh, マジかよ。No, not the witch. Tell her to go away. Not her. Crucify. Hey, are you two okay?皆さん。タカ兄たちは大丈夫だったか? Yeah, thanks to you too, the children are all right. Where's that monster? Did you guys defeat it? Ko, what was that? ま、詳しい話は後でわしの方からしてやろう。お二人とも、本当に無事でよかったです。ああ、まゆちゃんたちもな。改めて。状況を教えていただけませんか。そうですか。ネメシス本部とも。ああ、電話はもちろん、通信も途切れちまっている。おそらく。森宮氏そのものが外界と隔絶しちまってるんだろう。外からの助けは期待できねえってわけか。おまけにいつまたグリードが現れるかもわからねえ。はい、なんとかしないとっておじいちゃんと話してて、ちょうど準備をしていたところなんです。準備？そうか、魔除けの霊具ですね。ああ、
こんなこともあろうかとそれなりに作ってあってな。蔵から持ってくるから設置するのを手伝うがいい。おお。Hey, the miasma and pattern disappear. What's going on? これでひとまずは大丈夫ってわけか。ええ、怪異もこの一角には簡単に近寄れなくなったはずよ。あのサイズであそこまでの範囲をカバーする結界具、さすがは地平さんですね。へえ、伊達に霊具職人は名乗っちゃいないさ。しかし孤立してるってな、依然変わりはしねえ。補給もない今、正直なところどこまで持つかわからんな。他の場所もこんな状況ってわけか。なるべく急いで様子を見に行った方が良さそうだな。あの、どうか残りの結界具も持って行ってください。お二人ならきっと役立ててもらえると思うし。小僧、しっかりと嬢ちゃんを支えてやれ。お前たちならこの状況もなんとか乗り越えられるはずだ。真由ちゃん、治平さん。ああ、任せてくれ。オッケー。いやさてと、次はどこに向かうかだが。って、どうした？妙に考え込んだ顔して。いえ、やっぱりサイフォンの通話が使えないのは厳しいと思って。外界との連絡は無理にしてもこの先きっと必要になるわ。確かに、ヒイラギは何とかできないのか？確かサイフォンはもともとネメシスが開発したって話だが。さすがに無理ね。私は技術者ではないから。山岡さんなら力になってくれそうだけど。ヒイラギの下宿先のカフェのマスターか。だったら次は踏切を越えてレンガ小道に行ってみるか。ユキノさんが無事なら情報も手に入るかもしれねえし。え、それがいいと思う。準備ができたら早速出発しましょう。 Once I'm ready. Okay, thank you. Wait a second again. Oh, so fabulous of you guys. So fabulous. And I need to see gifts. A brave boy? What the hell? I don't even know how I'm gonna get those stars now. Oh my god. Oh, I can visit all of them? But only with Hiragi, but. Okay, thank you.So guys, we're gonna let it till here, but yeah, at the end of the day, it's digital. Yeah, it's kind of that influence. The difference that... Okay, it smells of the letting, destroying and taking over and all that thing. Okay, so next episode, we're gonna talk to all of them, yeah, and then move on.To next point. Oh, okay, it's right there. All right, so guys, thank you so much for watching and see you next one. If you guys want, I don't know. All the lights are passing by, and all my thoughts they multiply. I see it flash beforeI see the hope.